Jesús de Machaca, khaysa provincia Ingavixa chiqansa yatiyäwinakarjamax yatiyanipxarakistuwa, wali musparkaya kunatixa jilat kullakanaka, jilirantakiwa, jilirant jilat kullakanakakiw jilpachaxa jakasxapxaraki, juk'at juk'atxa migración, anqaxa markanakaru, ukhamaraki ciudad markanakarusa mistanisipkaraki, jay ukataw mayisipkaraki proyectos productivos. Bolivia altiplano pata uraqinakan comunidades markanakanxa sapa maraw juk'aqtaski markachirinakapa. Akham armjatawa jikxatasi walja jichhütanaka, jilïr achachilanaka awichanakakiw qhiparxapxi. Janiwa nayra maranakjama aka jach'a uraqinakax yapuchatäxiti. Kunatix wayna tawaqunakaxa sarxapxiwa ciudades jach'a markanakaru suma jakaña thaqhasa. Kunatsa jaqinakaxa comunidades ayllunakatxa sarxapxi yaqha markanakaru? Porque aka janiraki trabajo utjkiti, ukatay mistsupxarakix wayna tawaqunakax, ¿no? Entonces, pero juk'it, juk'at, juk'a uraskapiniw, yaqha markanakan ya más, pueblos ukanakanxa, juk'ampinakaw wawanakax janiw utjkiti, escuela wawanakas juk'it, juk'a urxaki, sapa maratay juk'a urxix. Entonces, seguramente, inasa awki tayka, ukhamaraki abuelos, abuelitas, kunakaki markanakan jakxitix, waynanakaxa, uka yaqha markanakaru mistsupxarakix. Migración sata jan walt'ayiwa comunidades markanakaru educación tuqina. Kunatix yatiqir wawanakax sinti juk'akixiwa yatiqañ utanakana. Khaysa municipio Jesús de Machaca markanxa niya 40 yatiqañ utanakanxa mä yatichirkiw irnaqi. Pero maya unidad educativa ukanakanxa, multigrado ukhama uñañcht'ayata, porque juk'aki, ¿no ve? Escuela, ¿no? Ukhamakiw irnaqt'asisku. Ukaxa maya maestroki irnaqt'ix. Desde inicial, primero, segundo, tercero, cuarto, hasta sexto de primaria. Wawanaka, ukham, pero ukham atiende, ukham atiendeñ ukhaw, porque janiwa uka wawanakaruxa khithamusnati. Migración juk'aqtañapatakixa, gobiernos municipales amtasipkiwa ch'amanchaña proyectos productivos. Ukhamata wayna tawaqunakaxa irnaqapxañapataki pachpa comunidades markanakana. Ukatakiwa chiqnanaka utt'ayañ munapxta aka empresanaka, kunanakati utji aka lecherianak utt'ayañ munapxta, sapa estancia churañ munapxta, sapa comunidad quedasiñapatak anchhitax, jilïrpach jilïr jaqinakakiw akanxapxarakix. Ch'amanchañaspaw nasa, jach'a yatiqaña, profesional uka Instituto Normal Superior, inas wakischispa, ukhamaraki, tal vez núcleo tecnológico productivo, ukanak wakischispa, ukhamata wayna tawaqunakaxa akan qhipartañapatak, akan paspana yatxatapxañapatak.